Molweni zitshomi zam, molweni bethunana. Namhlanje ndizothetha ngoWitness K obekwiMadlanga Commission. Niyaqonda mos namhlanje into yokuba ke kuye kwathiwa iwitness ekhona ifuna ukutestifya in camera, meaning that ke ngoku iwitness le icela ukungaveli. So kuqalwe ngaloo nto ke ekseni into yoba no ayifuna ukuvela, isoyikela isafety yayo ke phofu. Ithi hayi andicela ukungaveli. Okay, asimazi kuba ngubani lo. Ngubani ke uWitness K? Witness K i-official yaka JMPD. Uzothetha ke, uzochaza or uzisa i-testimony yakhe mayelana ne-precious stones. Kaloku niyasikhumbula eza precious stones owayebuzwa ngazo uMkhwanazi into yokuba nasuka kwi-jurisdiction yenu neza apha eRosebank nizolandela nje lo mntu ekuthiwa ugcine ilantoka i-precious stones. Hayi ke sisuke ke apho size ku-Witness K uba ngubani. Uthi ke uWitness K yena uyi-ex-girlfriend kaJulius Mkhwanazi. uJulius Mkhwanazi niyamkhumbula kaloku into yoba ngubani yena. Julius Mkhwanazi akaphumi ekuthetheni kaloku because izolo besimamele uMike van Wyk eveza imali, Julius stash of money, stash of cash emkhalisela ngayo into yokuba make izinto kaloku enza izinto because kuzofanele wenze i-Christmas shopping. Akaphumi ekuthetheni bethunana, yo hayi akaphumi ekuthetheni. Ikwanguye ke lo Julius Mkhwanazi lo o bandakanyeka kwi-blue lights zika Khet Matlala. Nguye kaloku obefakela uKhet Matlala i-blue lights, and then uKhet Matlala abeseyambulela ke ngemali, atransfere imali kwi-account yakhe. The time naye wayekwi-testimony ke watsho into yokuba ewe imali uyayivuma wayifumana kuKhet Matlala, kodwa mali leyo ke yayimboleko, meaning that it was a loan. So yena ubelonwa kuKhet Matlala. Izolo kwi-witness kaMike van Wyk bekuvela i-ambulance, izinto ekufanele zi-transfer i-ostrich. Hey, ininzi into ibisenzeka ngezi blue lights ndikuxelele, meaning that even ne-drugs ezi bezitransportwa ngezi blue lights kaloku because kusuka yonke into endleleni kanti uKhet Matlala uhambisa. Masiphumeni kwinto kaKhet Matlala because silapha ngoku ku-Witness K. Hey, Witness K, hayi sana umthrowile under the bus uJulius Mkhwanazi. Uba wayemenze ntoni asazi, because uthi hayi sadibana eMcDonald's, then eMcDonald's we were planning into yokuba ke ngoku because uthi uJulius Mkhwanazi ubeseqala ukuba ne-financial problems the time bethandana, and then after that wathi no xa ngabe ke ekukhona into engumshikashika amxelele. So uthi ngenye imini ke wamxelela into yoba kukhona lento yalo mntu ogcine ezi precious stones endlini, and if kungenzeka khona umuntu ozifunayo, if kungenzeka afumane i-team abazoya pha bayozilanda ezi precious stones bazenze amapolisa kanti bayozeba. How do you like it? Besizozazela pha ezi zinto if uNhlanhla Mkhwanazi ngoJuly 6 akazange aphumele obala, akazange enze leya conference. Yebethunana lamapolisa ke apha eSouth Africa into ethetha into yoba bebezenzela because you can see into yoba bathetha ezifonini loosely, abana kwaxesha lanto uba bazobhaqwa okanye bazothini. So uthi ke uWitness K hayi ke sadibana, and then uJulius Mkhwanazi wafika yena buqu eNandozi kwaplenwa khona apho uJMPD Van der Walt, kukhona obana abanye oMackenzie, kukhona Kesha Stalls. I-team yakhe ke le, if uyayazi i-team yakhe eyayikhona pha kwaMbhense
uzoyazi the time kubulawa umbhense kuthiwa makakhuphe ezilantoka kuhijack itruck ntontontoni kuthiwa makathethe inyani nemali eyathathwayo adabulawe ke ambo lahlwa edamini afike uJulius Mkhwanazi athi mawuhambe lo mzimba uyolahlwa instruction yaphuma kuye. So ke ngoku uJulius nangoku uhleli nezi officers uwitness K ke uyayichaza yonke into ba no wafika neofficers and then kwathiwa ke mayiplanwe into basuka bayofuna iOB elantukene eRosebank SAPS into bakhona into abayilandelayo kuthiwa ke ngokomthetho awukwazi usuka kwenye indawo uye kwenye indawo without going to ipolice station yalapho uyochaza into ukuba kwenzeka ntoni. So bafika bathi no we are chasing this this suspect kwathini baphuma bahamba ke bafika ke kwi-owner kwathiwa yes singamapolisa ziphi i-pressure stones ke into apha engabufana nogolide ke ngoba bayichazile abanye bathi lithium abanye bathi intoni kodwa nje zistones ebeziwetha 14.9 million khawufancingi. Hayi ke bafika bathi iphi permit hathi akanayo ipermit kwathiwa hayi ke siyazithatha sihamba nazo sizisa epolice station. Niyazazi into ba ke ukuze bayive lento kukhona umuntu oyibhaya ithi ona khona umuntu oyibhaya owayemncokolelayo owayefuna ukuzithenga wala. So this person uyi-informant wathetha ke no-witness K uthi witness K yena waxelelwa yile informant esingazi ke into babubunyani na into yokuba lo muntu lona ube informant but apparently ke this was an informant that came with the information that someone is keeping precious stones kule apartment eKhilani. So bahamba ke basearcha bazithatha izinto bathi bazisa epolice station. Ay kuyabuzwa ke okay zange bayenzi SAP13 ke ikulapho ekufaka khona iexhibits intontoni into basiyile safumana izinto intontoni zashiwa khona zange bayenze lonto leyo. And then iowner bona babecinga into ba iowner ayisoze report because ezi precious metals kaloko naye ebengena permit. So nayo iowner icinga into ba izobanjwa. Hayi kanti libalahlile iowner had CCTV cameras bayabonakala ndixelele bayabonakala bathatha bayabonakala kwi complex bepakile imoto nje yonke into. Hayi ke kuthiwa ke and then nazithini ke ezi precious stones. Hayi i-precious stones samfonela ke ngoku usafonela uSimon uba makaze ke and then wasinika i-110,000 and then sahlulelana ngayo. Khawufancinge ke i-precious stones ze 14.9 million banikwe 110,000 ndokuxelele. Usethi ke ngoku sendiyabona into banje lo muntu lona wasiroba wasimisuse njena ukuba kanti ziwetha this much as precious stone. Kuthiwa kanti nisebenza njani nina zange niyozikala nizibona uba imalini before ni accepte le mali. Hayi ke uthi ke xa sekufuna iSAP13 uthi sasesimfuna ke ngokulona nanimfuna lozomenzani. Hayi sasingalantuki kaloku sasifuna into ba azibuyise. Uthi Madlanga do you think wayezozibuyisa ke ngoku nimnike imali back? Uthi sasizimisele noba simnike imali yakhe back because yayiseyithethisa lento sesirepotwe na ku IPD kumagagula. Niyamkhumbula umagagula welantoka we IPD ezile naye ezonika ubungqina bakhe etsho into ba la team is very dangerous. Na hiyo ke lokho nalento uwitness K angafunanga oveza ubuso but ke we pray for into bakhe kungabikho nto eyenzekayo kuye because kaloko oyakho Hanekom abasekho. A lot of people that were involved kwi Mbhense case
ekubulaweni kukaMbhense abasekho bayadutyulwa. Oya koHanekom o Constable Khoza baninzi wethu abangasekhoyo. Uyaqonda loo nto leyo. So naye ke uWitness K we pray for i-safety yakhe. So ke ngoku asazi into yoba kuzokwenzeka ntoni ke kuJulius Mkhwanazi after this explosive evidence today. We were like wonke umuntu yo besikhoza sana into yoba hayibo amapolisa enza into enjena ahambe kahle babeyoroba nje banxiba uniform bahamba babeyokweba nje. Siphila phi nasana? Yo, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe if you like the content. Thank you so much. Bye.